Goeie myn leave freonen, dit is ien fan 33 fideo's yn 33 talen dy't ik sels makke haw mei allinnich masine-oersetters sûnder help fan oare minsken. 13 jier lyn wist ik mar trije talen, Russysk, Ingelsk en Oekraynsk. Doe begûn ik myn eigen metoade te ûntwikkeljen foar it learen fan frjemde talen, dy't ik Dobrotaal neam. Hjoed kin ik yn mear as 20 talen nei harkboeken, lêzingen en nijs harkje en petearprogramma's en dokumintêres sjen. It naam my 15 jier om te learen nei myn earste frjemde taal, Ingelsk, te harkjen. Mei myn metoade yn 'e hjoeddeistige foarm kin ik binnen 3 moanne in taal lykas Dútsk, Frânsk of Spaansk leare, fan nul oant it nivo fan harkjen nei ienfâldige audioboeken of nijs. Yn myn takomstige fideo's sil ik prate oer de praktyske tapassing fan myn ideeën. Mar hjir wol ik jo in algemien oersjoch jaan oer hoe't myn metoade oars is as oaren. It haaddoel yn taal learen is harkjen begryp. As jo ienris hawwe leard it te dwaan, sels as jo formeel stopje mei it learen fan 'e taal, kinne jo it noch yn jo frije tiid mei in MP3-spiler harkje of online fideo's sjen. Sa sille jo de taal net allinnich nea ferjitte, it sil fan himsels ferbetterje wylst jo wat ynteressant harkje of sjogge. As jo leare wolle nei frjemde talen te harkje, moatte jo tsientûzenen wurden kenne. Gjin trúkjes foar harkjen sille helpe, útsein as jo genôch wurden kenne. Mar om se te learen is net sa dreech as minsken tinke. Oare metoaden foar taal learen kieze in pear hûndert wurden en poetse se ta perfeksje, wylst se alle toare negearje. Of beweare dat wurden sûnder ekstra ynspannings yn jo ûnthold falle, fan passyf lêzen of harkjen, sels as jo se net op doel besykje te studearjen. Myn idee wie om de golden middel te finen tusken dy ekstremen. Jo moatte wurden studearje, mar jo moatte it effisjint dwaan. Jo moatte se goed genôch leare foar harkjen, mar jo kinne de lúkse net betelje om te folle tiid oan elk wurd te fergriemen. As jo de sprektaal net kinne ferstean, binne der twa mooglike redenen. Of jo wurdskat is te lyts, of jo harkûnderfining is net genôch. Yn it earste gefal moatte jo mear wurden lêze en leare. Yn it twadde moatte jo mear harkje. Om it iene gefal fan it oare te ûnderskieden, haw ik in parameter útfûn dy't ik WPU neam, wurden per ûnbekend, dy't basearre is op it persintaazje ûnbekende wurden yn teksten. Oan it begjin fan it learen fan in taal leit myn WPU normaal tusken 2 en 5. As it in nivo berikt tusken 50 en 70, begjin ik te harkjen nei myn earste teksten. WPU hâldt my ek motivearre, om't ik elk momint kin kontrolearje oft ik foarútgong meitsje yn myn stúdzje. Yn it begjin harkje ik neat útsein ferskes en wurden út sprekkende online wurdboeken. Ik doch gjin harkoefeningen, harkje gewoanwei net nei ienfâldige teksten, harkje net by it lêzen en doch gjin oare trúkjes. As ik net genôch wurden ken, dan sille dy trúkjes net helpe. En as ik genôch wurden ken, dan binne trúkjes net nedich. It hat gjin sin om dêr tiid oan te fergriemen. De iennige útsûndering hjirfan wiene pearen fan sinnen yn twa talen. Mar sels dit is net nedich en ik harke nei se mar yn guon fan myn talen. Sa ynformaasje is folle dreger te ûnthâlden. De kij foar myn metoade is it lêzen fan echte ynteressante teksten en it learen fan wurden dêrfan. De teksten kinne alles wêze wat jo wolle. Boeken, kranten, ferskes, wittenskiplike papieren, sels sosjale media. Alles wat persoanlik foar jo ynteressant is. Ik persoanlik brûkte alles foar myn learen fan talen, ynklusyf filmûndertiteling, wurk fan literatuer, artikels op it ynternet, sosjale mediaberjochten ensafuorthinne. En sels hjoed, as jo my in opmerking skriuwe, sil ik alle wurden opskriuwe en leare dy't jo brûke en dy't ik net wit. Hoe nijsgjirriger de teksten binne, hoe better sille jo de wurden ûnthâlde dy't jo dêrfan leare. Boppedat, as jo lêze oer de ûnderwerpen dy't jo ynteressant fine, krije jo wurden dy't relevant binne foar jo ynteresses. Nei't ik de nije wurden opskreaun haw, brûk ik myn eigen memorisaasjetechniken om dizze wurden de kommende dagen te bestudearjen. Dit is it wichtichste diel fan myn metoade en ik sil der folle mear oer prate yn myn lettere fideo's, nei't ik de algemiene filosofy efter myn metoade útlein haw. Ik memorisearje gjin listen fan kleuren, sifers, moannen, sels alfabeten. Ik bestudearje allinnich tabellen en listen as ik se echt nedich haw. Of as ik de kennis dy't ik al fan it lêzen haw krigen, organisearje en ferbetterje wol. Ik doch gjin skriftlike oefeningen. Ik skriuw echte brieven, opmerkings en berjochten op websites op sosjale media. Mei help fan online oersetters, grammatikaregels en myn eigen ûnderfining dy't ik haw fan lêzen en harkjen krigen. Ik bestudearje normaal gjin grammatikaregels oan it begjin. Op syn meast kin ik troch in lyts boekje blêdzje of ynliedende artikels op it ynternet lêze. Foardat jo genôch ûnderfining hawwe met de taal, sil de grammatika saai, lestich te ûnthâlden en ekstreem ûntmoedigjend wêze. Ik begjin serieus grammatika te studearjen as ik hast alle wurden yn 'e foarbylden levere yn grammatikaboeken ken. As ik gjin goed genôch grammatikaboek kan fine, dan brûk ik learboeken. Ik doch it normaal ek yn in lettere stadium fan myn learen, as ik de measte wurden deryn al ken, sadat ik de ferienfâldige teksten, dialogen en foarbylden fluch kin lêze en my op 'e grammatikaregels konsintrearje kin. Ik lear gjin wurden fan kaarten, notysjeboeken of listen mei gewoane wurden. Alle wurden dy't ik nedich haw, kinne en moatte memorisearre wurde en yn myn ûnthâld fris holden wurde troch te lêzen en te harkjen nei wat echt en ynteressant. Ik hâld gjin listen mei wurden dy't ik ienris opskriuw en bestudearje. As ik de betsjutting fan in wurd begryp by it lêzen, dan ken ik it wurd. As ik de betsjutting dêrfan net begryp, dan ken ik it wurd net, sels as ik it ferskate kearen bestudearre haw. Yn dit gefal skriuw ik it wurd op en bestudearje it nochris. Minsken tinke faaks dat as se wat tiid oan in wurd hawwe trochbrocht, dan moat it wurd tankber wêze foar harren spanningen. En sels as se it wurd ferjitten binne, soene se it noait wer moatte besykje te learen. Dizze hâlding is hiel ferkeard, om't guon wurden, faak wichtige wurden, lykas foarnamwurden en ferhâldingswurden, ferskate kearen moatte wurde ûnthâlden. Ik lear of resitearje noait dialogen. Yn echte petearen is jo fermogen om oare minsken te begripen en te ymprovisearjen, basearre op in grutte wurdskat, folle wichtiger dan de mooglikheid om perfekte útdrukkingen te sizzen. Minsken dy't mei my sille prate, hawwe de dialogen út myn learboek net lêzen en sille my net antwurdzje lykas ik ferwachtsje. Ik haw yn 'e measte fan myn talen noch noait mei ien praat, omdat ik it noait nedich haw. Mar ik brûk se allegear regelmjittich om te lêzen en te harkjen. Ik ferheegje myn wurdskat en as ik sprekke moat, sil ik maklik útdrukkingen en wurden leare dy't ik nedich bin foar myn earste petearen. It wichtichste is dat ik sil begripe wat minsken tsjin my sizze en dat ik in foldwaande passive wurdskat haw dy't aktyf wurdt as ik it begjin te brûken. De measte metoaden binne net geskikt foar alle stadia fan taallearen. Neidat se in learboek hawwe lêzen of in kursus op skoalle hawwe foltôge, witte minsken faak net wat se fierder moatte dwaan. Mei myn metoade kinne jo in taal leare fan nul oant elk nivo dat jo wolle. Sels as ik boeken yn myn memmetaal lês, skriuw en memorisearje ik wurden mei myn metoade. Om myn metoade te brûken, hoege jo gjin jild út te jaan, oars as it keapjen fan pennen en papier. Jo kinne fergees teksten lêze, lieten harkje en wurdboeken brûke op it ynternet. Faak is dit folle handiger en nuttiger dan djoere papieren learboeken en wurdboeken. Jo hawwe gjin leararen, heechleararen of spesjale grillige websiden nedich om myn metoade te brûken. Se binne gewoan in fergriemen fan tiid en jild. As jo jo taal yn 'e takomst perfeksjonearje wolle, kinne jo in memmetaalsprekker freegje om jo te bekritisearjen, lykas ik jo freegje yn myn fideo's. Yn alle gefallen kinne jo yn grammatikaboeken en learboeken alle ynformaasje lêze oer de taal dy't jo nedich binne. En wurden bewarje, harkje en wend wurde oan 'e taal is eats dat jo altyd sels moatte dwaan. It is gewoan ûnmooglik om dit te ûnderwizen. Yn myn folgjende fideo's sil ik elk fan dizze ideeën yn detail útlizze. Ik sil prate oer sawol de algemiene filosofy as bepaalde techniken fan myn metoade. Betanke foar it harkjen, abonnearje asjebleaft op myn kanaal en skriuw jo opmerkingen.